Periarfissatsialaavoq nunarput qimanngikkaluarlugu atuarnissaq. Taava qinnuteqarnissaq orniginarnerulluni. Nunatsinniisinnaanerput iluarpoq. Nammineq kultureerisarput. Avatangiiseq sungiusimasarput. Najerlugu atuarsinnaalluta tassami. Nammineq nunamik ilinniagaralugu taanna. Innaallagialerisutut ilinniarsimasoq Ilannguaq aamma saffiutut maskinarbejderitullu ilinniarsimasoq Miki allat peqatigalugit maskinmesterinngorniarlutik KTI-mi Sisimiuni ilinniaqqipput. Tikilluaritsi tamassi. Tassa ullamikkut malunniarfilaarniarlugu tuuppugut maskinmesterinngornerani nunatsinni aallertimmat. Aggustip 15-ianni 2022 KTI-p inersuisa ilaanni katersuuttoqarnerani nunatsinni maskinmesterimut ilinniarsinnaalerneq aallartimmat teknikkimik ilinniarfiup KTI-p forstanderia Jokum Møller ilinnialersunut nutaanut qaaqqusanullu tikilluaqqusivoq. Maskinmesterinngorniarlutik ilinnialersut 23-upput, taakkunanngalu sisamat Danmarkiminngaanneersuupput. Qujanartumik soqutigineqartorujussuusimavoq. Taavalu aamma amerlassusinik naammaginarmata. Tassa aallartippoq ilinniartut. Taavalu aamma qallunaanik aamma Danmarkiminngaanniit maanga atuartoqarpoq. Nunatsinneersut maskinmesterimut ilinniartartut nalinginnaasumik Danmarkimukarlutik ilinniariartortarput. Ilinniarnerulli sivisunersaata nunatsinni ingerlanneqartalernissaa 2022-miit periarfissaalerpoq. Nunatsinnilu ingerlanneqartalernissaa qangalili pilersaarutaavoq. Tassa siornatigut eqqaallatsiarneqartarsimavoq. Kisianni tassa aatsaat 2014-imi tassa attavigilerpagut Maskinmesterskole København. Tassanngaanniillu tassa aallartippoq pilersaarusiorneq. Aallarteriaannaragut aamma qaammatit kingulliit qassiunerput ulapinnikoqaagut aamma Danmarkiminngaanniit ikiorteqartarlutalu piareersarnikuuvugut, qujanartumillu aamma maani KTI-mi sulisorpaalussuit maani ikiutaanikuupput, taava piareeriartornikuuvugut taamaalilluta. Der har været et helt fantastisk samarbejde, som har gjort, at det her er kommet op at stå. Maskinmesterskolen København naalisarlugu MSK-mik taaneqartartoq Danmarkimi maskinmesterskolit arlaqartut akornanni pisoqaanersaasoq KTI-mit suleqatigineqarpoq. Tassanilu ilinniartitaanermut pisortaq Tommy Birkebæk oqarpoq maani ilinniartarnissaq aallartinniarlugu KTI-lu suleqatigilluarsimallutik. Saqqummiinermini oqaluttuaraa ilinniartunngorsinnaasut tassaasut gymnasiami atuareerlutik naammasserlaat imaluunniit inuussutissarsiorluni assassornermik ilinniagaqareersimasut assersuutigalugit innaallagialerisut imaluunniit maskiinalerisut taakkununngalu assingusunik ilinniagaqarsimasut ilanngullugit. Qaffasinnerulaartumik ilinniarfissallu taakku amigaataasut isigivakka, taava una nunatsinni aallartitsoq assut iluatinnarpoq. Aamma eqqarsaatigigaanni soorlu nunatsinni eqqaamaqqissaanngilakka qassit procentiinersut, 60, 80 procent missaani nunaqavissut amigaataapput maskinmesterit ilinniarsimasut. Elektrikeritulli naammassigama atuaqqinnissaa tassa siunniunnikuuara, kisianni ullulernagu aalajangersimasumik qaqugu ingerlaqqissallugu. Periarfissakka marluugamik elinstallatøritut imaluunniit maskinmesteritut. Taakku tamarmik aamma pilerigakkit. Taava maskinmesteri siammasinnerummat toqqarnikuuara. Tassa qangalili soqutigisariaqarikku taavalu aamma aataga umiartortuunikooriarami taava massakkut aamma akkaga. Tassa soqutigisarivara. Tassa motorit soqutiginarsippakka. Ingammik anginerusut sammilertussaallugit. Qanga soqutigisarivara tunuarsimaarfigiuaannarnikuusara ukiualunni qallunaat oqaasii, tuluillu oqaasii taakku tunuarsimaarfigiuasaannarnikuuakka. Taava una aallartitseq soorlu kalaaleqatit atuaqatigalugit imminut immerseqatigiissinnaalluni, soorlu paasinngisaqarani imminut paaseqatigiissinnaalluni. Taannartaa iluarpoq. Ilinniaqareersimaguit, assassornermi ilinniaqareersimaguit soorlu ila automekanikeriusinnaavoq, skibsmekanistiusinnaavoq. Ilinniarnertut Annertuujunallu taava adgangskursusissaat tassa imaappoq ilinniarnertuunngorniat aqqusaartagaasa ilaat soorlu matematikki, tuluttoorneq, qallunaatoorneq, fysikkilu. Tamakkua aqqusaqqaartussaavatit. Ukiup affaani taanna sivisussuseqarpoq. Taava taamaaleriarlutit maskinmesterinngorniarnivitta aallartissinnaassaaq. Tassa imaappoq inuussutissarsiorluni assassornermik ilinniagaqareersimasut ukiut pingasut affarlu maskinmesterinngorniarlutik ilinniarsinnaapput, gymnasiamilli naammassinneqqammerlutik maskinmesterimut ilinniarniartut ukiut sisamat affarlu ilinniartassapput, sivisuneruneranullu pissutaavoq maskinmesterinngorniaraanni inuussutissarsiorluni assassornermik ilinniagaqareersimanissaq misilittagaqareersimanissarlu piumasaqaataasarmat. Uani imaakkami maskinmesteritut aallartinniaruit taava aallartiffissat assigiinngitsut marluupput. Ilinniarnertuujuit assassornermik ilinniarsimanak sungiusaqqaassaat tamakkuninnga maskiinat allanillu atuinissamut. Assassornermik ilinniagaqanngitsut maani oqartarpugut saffiunngorsalaartussaavarput. Taava imaappoq drejebænkit fræserillu, svejserinerillu, isumannaallisaanerit, arbejdsmiljø assigiinngitsut ikiueqqaarnermut tunngasut. Sorpassuit ingerlareqqinnissaminnut sakkussaminnik piumaarput, immaqa atortussaminnik piumaarput. Taava qanoq oqartarpat. Assaat qernertilaarniassammata ila gymnasiaminngaanniit anigamik, uuliarisaarnikuunnginnamik pingaarnertut aamma motorlære. Taanna ila motorilerinermut tunngasoq aalluttussaavarput tamaani aallarteqqaanut. Tassa M1-inik taasarpaat, taamaappoq gymnasiaminngaanniit anisut maanga værkstedskolertarput. Saffiunngorsaqqaartarparput imaluunniit maskiinalermik ilinniarteqqaartarpagut. Immanuel Møller maani sullivimmi gymnasiareersimasunut aalajangersimasumik ilinniartitsisuuvoq. Suleqatigisartagassaili Danmarkimeersut piffissat ilaanni maanga ilinniartitsiartortassapput. Sannavimmi uanga akisussaasussaavunga tamaani sulissuunga ilinniartitsillungalu. Taava saniatigut Danmarkiminngaanniit tikittoqartassaaq ikiuukkiartortunik, tassami Sannavimmi maskiinat arlariinnermik inuk kisimiissinnaannginnami qamanilu svejserisarfeqartussaalluta, inuk kisima tamaat nakkutigisinnaannginnakkit tikittoqartassooq. Ilaanni qaammatit marluk tamaaniittut, ilaanni qaammatit pingasut tamaaniittut nikerassapput. Og I kan se, udstyret er lined op hernede. Sullivillu manna maskiina atorlugit suliaqarnissamut atortulersugaagami tamaani ilinniarneqartassapput saviminernik assigisaannillu atortussiorneq, svejserineq, killuineq, ikkussugassanik suliaqarneq, motorimut tunngasunik ilinniarneq, nillataartitsisarnermut atortunik suliaqarneq, innaallagialerineq, taakkuninngalu ikkussuineq, sullivinnik avatangiisigissaaneq isumannaallisaanerlu, kiisalu gearinik naatsorsueriaaseq, motorillu sukkassusiinik uuttueqqissaarnermut ilinniarneq, sullivillu M1-imik taagorneqarpoq. Inuussutissarsiorlutik ilinniagaqareersimasut klassiat taaguuteqarpoq M4. Taakkununngalu ilinniartitsisut ilinniartitsiartorumaartartussallu Danmarkiminngaanneersut aamma piffissap ilaani nunatsinnukarlutik atuartitsiartortassapput. Kisianni tassa qujanartumik sulisuit marluk maanga nuukkusussimapput ukiup ataatsip atuartitsiartorlutik. Tassa qujanartumik. Taamaattumik aamma paarlagaappallaanngillat ilinniartitsisui. Nogle af de få områder har jeg vist her, som maskinmesteren bevæger sig indenfor. Maskinmesteritut ilinniarsimasut sulerisarpat. Københavnip maskinmesterskoliata ilinniartitaanermut pisortaata Tommy Birkebækip saqqummiinermini tamakku ilanngullugit oqaluttuarai. Innaallagialersuinermut imermillu pilersuinermut nukissiuteqarfiit, eqqakkanik ikuallaasarfiit, imermik minguiaaviit, peqqinnissaqarfiit, umiarsuarni maskinmesteriuneq imaluunniit nakkutilliisuuneq, uuliasiorfimmi ingerlatsinermut pisortaaneq, teknikkimut pisortaaneq imaluunniit uuliamik qalluivimmi naalagaaneq, illorsuarni annertuuni teknikkitaanik aserfallatsaaliineq suliaqartarnerlu, kiisalu suliffeqarfissuarni nakorsaasiorfinniluunniit soorlu fabrikkini assigisaannilu aqutsineq atortuinillu aserfallatsaaliineq. Nunatsinni maskinmesterinik atorfissaqartitsilluartut ilagaat nukissiorfiit aamma kilisaatinik ingerlatsisut. Maskinmesterinik amigaateqartuaannarpugut. Amerlasuut pisariaqartippagut, illoqarfiit tamarmik dieselinik ingerlatsisuusaramik, kiassarnermut ukua dieselit. Taava tassani maskinmesterit pisariaqartittuaannarpagut, illoqarfiit tamarmik kiassarnermut ukua maskiinaatillit tassani pisariaqartitsisuupput. Maannamut maskinmestereqarluarpugut. Taavali kisianni aamma soraarninngortoqartarpoq. Soorlu ulluni ukunani maskiina siaffitta aappaa soraarninngulerpoq utoqqasaanngornini pissutigalugu. Taamaattumik nutaanik aamma atorfinnik imatut takkuttoqartarpoq. Imaluunniit periarfissanik nutaanik takkuttoqartarpoq. Nukissiorfiit Nunatsinni maskinmesterinik 35-nik massakkut sulisoqarpoq. Hvem er jeg? Ilarpassuilu Danmarkimiit suliartortarlutik. Amerlanerusulli pisariaqartinneqarmata nunatsinni maskinmesterinngorumaartartussat Nukissiorfimmiit atorfissaqartinneqartuassapput. Maskinmesterit ukua amerlanerit sulisugut illoqarfinniipput. Kisianni soorunalimi pinartoqartillugu aallartuusarput taakkua nunaqarfinnut. Kisianni malunnarpoq, soorlu Avannaani, Avannaa aamma illoqarfimmi ungasissusai ungasissorujussuugamik. Tassanilu maskinmesterit marluinnaat kisimik sulisoqalutigit. Tassani malunnarpoq maskinmesterit suli amerlanerujussuit pisariaqartikkigut. Massakkut eqqarsaatigivarput tallimanik ilassallutigit. Kisianni maskinmesterinik sulilersitsineq Danmarkiminngaanniit ajornakusoornikuunermut. Ingammik aamma maskinmesterit ukua Qallunaat Nunaanni ilinniarsimasuusaramik. Taavalu amerlanertigut ilaqutatik Danmarkimut uterfigeqqittarlugit. Massakkut rejseholdini eqqarsaateqalernikuuvugut aallartitsisarluta. Taanna aamma eqqarsaatersuutaanikuuvoq, qanoq ililluta taanna maskinmesterit maanna amerlanerulertissinnaavagut Nukissiorfimmi. Tassa taanna ajornartorsiut immaqa annerpaajunikuuvoq. Ja. Kilisaatinilu maskinmesterit atorfissaqartuassapput, kilisaammi ataatsimi maskinmesterit arlaliusinnaasarmata. Soorlu nataarnaq eqqarsaatigalugu taava maskinmesterit imaluunniit maskinmesteritut ilinniarsimasut sisamat holdimi ataatsimi atortarpagut. Taavalu holdi marluupput inuttat, tassa imaappoq atorfiit arfineq-pingasut tassaniipput. Taamaattumik una oqartunga atuisuuvugut maskinmesterinik, taavalu aamma suliffeqarfik aamma soqutiginartuuvoq maskinmesteritut ilinniarsimaguit. Imarsiornermi nunamilu suliffissani suliffeqarfinni aamma amigaataasorpassuupput. Tassami kisinnikuuarput 230 sinnerlugit atorfiit, maskinmesterit pisariaqartinneqarput nunatsinni. Amerlanersaallu avataaninngaanniit takkuttuupput. Amerlanerpaarpaarpaartaa. Taavalu aamma eqqaassagaanni aamma akissarsiarissaartut kulaagamik. Taamaattumik tassa periarfissatsialassuuvoq. Vi fik lige arbejdsløshedstallene her den anden dag fra Maskinmesternes Forening i Danmark. De siger 1,3 procent er arbejdsløshed. Og 1,3 procent, det ved vi alle sammen, det er fuld beskæftigelse. Aamma Danmarkimi maskinmesterit atorfissaqartinneqaruttoramik MSK-mi ilinniartitaanermut pisortap Tommy Birkebækip oqaluttuaraa suliffissaaleqisut ikittuinnaasut. Suliffissaaleqisoqanngilaq. Sumi tamaani noqqoruupput, tusaasinnaareerparput Nukissiorfimminngaanniit oqaaseqaramik, Armstrongiminngaanniit oqaaseqaramik suli tassa noqqorutipajaaleriarput ilaa tassa imaappoq. Amigaataaqaat nunatsinni. Aamma ullutsinni takusarparput kilisaatini maskinmesterit allaninngaanneersut tikillutik sulisartut. Tassa imaappoq. Amigaatigineqarput nunatsinni tamani assigiinngitsunik kujataaninngaanniit avannamut tunumut assigisaallugit. Pisariaqartinneqaqaat. Ilannguaq, Miki makkulu ilinniaqataat maskinmesterinngorunik nunatsinni atorfissaqarluinnartut ilagissavaat, eqqarsaatigisalereernerpaammi imarsiortuni imaluunniit nunami sulilerumaarnerlutik. Aalajangiveqqanngilanga kisianni siunniuteqqaneruara nunamiinnissara. Taanna massakkumuugallartoq aalajangiuteqqavara. Industri uanga soqutigiuaannarpara tassami soorlu fabrikki. Aalisakkat maskiinat tamakku. Siammasikkami ila saffiugassat, iluarsagassat, fejlfindit, sunarparujussuupput, qanoq iluarsineqarsinnaappat, qanoq nutarteqqinneqarsinnaappat, qanoq pitsanngorsaaqqinneqarsinnaappat. Maskinmesteritut atuarnermi suna tamaat itisilernerullugu atuarparput. soorlu naqqa tikillugu. Materialit atortuut suna tamaat, naqqa kisinnissaa suna tamaat. Taava elektrikeritut taassuma materialip qanoq pissusaa qanoq innera ilisimasariaqarami qanorlu kisinnissaa. Taava maskinmesteritut naqqa tamaat tikillugu ingerlapparput. Maskinmesterinngorniarnermi innaallagialerineq sukumiinerusumik ilinniarneqartarmat Ilannguup elektrikeritut ilinniareersimanini iluaqutaanerarpaa. Oqinneruvoq massakkut elektroteknikkilu taamatut unamikkilu pingatsigit. Taava kalleriinnaanut tunngasut pulaffiginiaqqaalaarnikuuaat atuaqatimma uku amerlanerit mekanikeriullutillu skibsmontøriugamik. Taava aamma atuaqatinnut paasissutissanik tunioraasarpugut taava qanoq paasineq ajuleraangamikku aperisarput. Kisianni pulaffigivaat akuleriinnerput iluaqutitaqarpoq. Pikkoriffigut assigiinnginnerit pissutaallutik. Massakkut una ilinniarfissara maskiinat angisoorujussuussapput. Taava naqqaninngaanniit aallartinnikuugama soorlu påhængsmotorit, snescooterillu, bådmotorillu, taava massakkut motorit annertoorujussuit sammisalertussaavakka. Ilinniaqataasalu motorit ilisimasaqarfigereermatigit motorit sukumiinerusumik sammilerunikkit Ilannguup qularinngilaa taakku pillugit ilani saaffigeriaannaasarumaarlugit taamaalillutillu ilinniarnerminni ilisimasaminnik avitseqatigiittarsinnaallutik. Motorloaamut pinissatsinnut taakku aamma pitsaaffiginerussuaq taakku. Taava motorinut tunngasunik pilerutta aamma taamaanneqarnissaa ilimagivara. Nalunngilarput ilinniartussat assigiinngitsunik tunuliaquteqartut. Taamaattumik aamma tamanna aamma sungiusimavaat ilinniartitsigut. Ilai maskiinanut tunngasunik suliaqarnikuupput, ilai innaallagissanut tunngasunik suliaqarnikuupput. Taamaattumik aamma eqqumaffigisarpaat ilinniartut taakkua tunuliaqutaat. Ilaasa unamminartutut taasarpaat, ilaasa unammillernartutut taasarlugit, taamaattumik tassa ikioqatigiittarput. Ilinniagassaatiguinnaanngitsoq aammali oqaaseqatigiinnikkut allatigullu ikorfartoqatigiilluarsinnaallutik Miki isumaqarpoq. Iluaqutaangaatsiarsinnaasoq assut soorlu nammineq oqaatsit atorlugit ila paaseqatigiissinnaanerivugut kulturerput nammineq nalunngilagut imminut qangalu taamaareerluta soorlu kulturerput imminut nalunngilagut. Europaliaritta kulturi allaavoq. Taava paaseqatigiinniarneq killeqalaarsinnaavoq tassani immaqa allamiit taakkua allatut paasigaatigut, uagut allatut paasigipput. Taava kisianni nammineq avatangiisit tassaneeqatigalugit immersoqatigiinnarnerusutut ippoq. Nunatsinneersut amerlanerusut ilinniartalernissaat periarfissaalersinniarlugu maskinmesterimut nunatsinni ilinniarnissaq aallartinneqarpoq. Maskinmesterinngorniarluni ilinniarnerup sivisunersaa Sisimiuni KTI-mi ingerlanneqartassaaq, piffissalli ilaani Københavnip avannaatunginnguani Lyngbymi ingerlanneqartassalluni. Piumagunik sivisunerpaamik ukiup aappaa pillugu taamaallaat Danmarkimiissinnaassapput. Taamaattoqarnera siunertaraa ilinniartut qallunaat nunaanni nuukkaangamik ilarpassui qallunaat nunaanni najugaqarnikuunngillat. Immaqa feriallattaarnikuupput. Taamaattumik aamma takorloorsimavarput ilinniartut qallunaat maanna atuaqatigilerunikkit taava aamma qallunaat nunaanni pigunik aamma taakkua aamma toqqammaviutaasinnaammat tappavani atuarneranni. Assassorluni inuussutissarsiornermut ilinniagaqarsinnaaneq 1950-ikkunni 60-ikkunnilu nunatsinni periarfissaalerpoq. 1977-imi IFG-mik taallugu nutarterisoqarmat Nuummi ilinniarfigineqartartoq sajuminnilerinermi ilinniarfinngortinneqarpoq. Nutaatullu sanaartornermi ilinniarfik Sisimiuni aamma taamani pilersinneqarpoq. Danmarks Tekniske Universitet naalisarlugu DTU peqatigalugu Issittumi ingeniørinngorniartartussanik maani ilinniartitsisalernissaq 1990-ikkut naalerneranni pilersaarusiorneqalerpoq kingornalumi piviusunngortinneqarluni. Aamma ilinniakkat teknikkimut tunngassuteqartut ataatsimuulersinneqarsinnaanerat ilanngullugu pilersaarusiorneqassasoq taamani oqartussaasuni suliakkiutigineqarpoq. Pilersaarulli naammassimmat unitsinneqarluni. ukiulli ingerlaneranni Naalakkersuisut nikittarneranni pilersaarut arlaleriarluni qaqeqqinneqaqqittaraluarpoq unitsinneqaqqittarlunili. Ilinniarfiit kattunnissaat isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Ilinniakkunut ataasiakkaaginnuunnaanngitsoq kisianni aamma ilinniaqqiffissaat, aamma figisinnaasut aamma maaniinnissaat uanga pingaartutut isigaara. Ila nalunngilarput ilinniartut kaammattoqatigiittartut. Taamaalillutik immaqa neriunarsinnaassaaq. Taamaalisoqaraluarpat aamma suli amerlanerit teknikimik ilinniarusulissasut. Amerlanerillu suli ilinniaqqissasut, soorlu maskinmesterimut, ingeniørimorniarnissamut. Aamma pilersaarutitta ilagaat bygningskonstruktørit aallartissinnaanissaa. Kisianni tassa taamatut pingaarpoq aamma ilinniarfik ajunngitsoq modernimik taaginneranni. Ilinniarfigissallugu kajuminnartoq aamma pilersinnissaa pingaaruteqarpoq tamakku angussagaanni. Maskinmesterinngorniarluni nunatsinni ilinniartoqarsinnaalernera siunissamut isumalluartitsivoq, tamaani ilinniartut ilinniartalerumaartussallu nunaqavissut siunissami pisariaqartinneqartuartartussaammata. Nukissiorfimmut isumalerujussuuvoq. Pissutigalugu aamma uagut aamma qanoq ilinniartitsisinnaasugut aamma qaninnerulissagatta. Ilinniartutsinnut qaninnerulerluta, attaviginissaanut qaninnerulerluta. Taavalu maskinmesterit ukua aamma kalaallisut oqaaseqartut assut pingaartikkatsigit. Ukua suleqatigisartagai kalaaliunerusaramik, kalaallisut oqaluttuusut. Taava ukua Qallunaat Nunaanniit tikisittakkagut qallunaatuinnaq oqaluttuusaramik. Ilinniartitsinermi aamma oqaatsit tassani paatsooqatigiinnermut ila killeqarsinnaasarmata. Maskinmesteritut maani kalaallinik ilinniagaqartitsineq, ilinniartitsineq pilersitsigami aamma maani nunaqavissut sulilersinnaanissaat. Taamaasilluta aamma ilimanarnerussagami sivisunerusumik aamma Kalaallit Nunaanniikkumaartut. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq Nukissiorfimmuunnaanngitsoq kisianni aamma suliffeqarfinnut allanut. Assorujussuaq siuariaataassaaq. Aamma Kalaallit Nunaanni najugaqartunik sulisoqarnissamut aamma siuarsaataassaaq pinngitsoorani. Aammalu teknikkikkut piginnaassuseqarnermut ataatsimut isigalugu qaffakkiartornermut una aqqutissiuussisuussaaq pinngitsoorani. Tassa taanna aamma soqutiginartua. Assorsuaq isumalluarpunga maannakkut nunatsinni maskinmesterinngorniarsinnaaneq ingerlanneqarsinnaanngormat. Danmarkimi Lyngbymi ukiut taasigakkit sulinikuugama maskinmesterskolemi. Takunikuuakka kalaallit marluk. Taamaappoq. Qaqqutiguulaarput Københavnimi, nalunngilara Frederikshavnimi, Aarhusimi, Svendborgimi assigiinngitsuni ilinniartoqarput kalaallinik, kisianni neriulluaqaanga assorsuaq nunatsinniiginnarlutik ilinniarnerup annerpaarpaartaa tamaanik naammassisinnaanngussagamikku. Taavalu ukiut ataaseq sinnilaarlugu taamaallaat Danmarkimiinnissaat pisariaqalernikuulluni massakkut. Annerpaartaa nunatsinni ingerlatissavaat qujanartumik. Isumalluaqaagut ingerlaannarnissaanut, tassami aallartilluarneq oqaatigiinnarlugu neriunartoqarpoq. Taamaattumik aamma tassa suli ingerlaqqissaagut. KTI-p forstanderiata naatsorsuutigaa aasaru gymnasiamiit naammassisussat soqutiginnittut maskinmesterinngorniarnissaannut neqeroorfigissagitik maani værkstedimi aallartissinnaaniassammata. Neriuutigisinnaavarput aasami aggustimut. Aggustimi aallartikkutta aamma soqutigineqarluarumaartoq. Periarfissatut tassami ilinniaruk una tamatigoortuugami. Inuussutissarsiorlutillu assassornermik ilinniagaqareersimasut maskinmesterinngorniarlutillu ingerlaqqittut kaammattuipput. Ilinniarniaritsi kalaallit amigaataaqqaat nunatsinni soorlu assassorsinnaaneq itinerisumik sammillugu. Taakku amigaataaqqaat nunatsinni. Atuarneq nuannerpoq, qinnuteqarniarit periarfissatsialaarpoq.